Tuzaan caan ah kan dihlak hmunkhat te ah Pathian bia in thazaang la ṭi hna usih tiin kai thimmi Baibal caang hi Salm chungah a si lai. Hmun hnih a si lai. A pakhatnak ah Salm number 34 relnak caang riatnak zawnte kha ka hun rel lai. Salm number 34 relnak caang riatnak zawnte kha ka hun rel ta lai. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung ai lawm. Pahnihnak ah kan theih zungzalmi si tuzaan caan ah a thar in van ruat ṭi ṭhan hna usih ti kha van sawm ṭhan kan duh hna. Salm number 121 caang riatnak tiang kha khun rel lai. Salm number 121 caang khat in caang riatnak tiang a zate khun rel lai. Tlang khi ka hei cuan hna i khuazei in dah bawmhnak ka hmuh lai ka ti. Bawmhnak ka hmuh dingmi cu Bawipa sinin a ra lai. Van le vawlei sertu a simi sin cun a ra lai. A ka huhphengtu cu i ṭhang peng ko seh law ka tlukter sawh hlah seh. Israel huhphengtu cu a ngu bal lo i ai hngilh bal lo. Bawipa nih an ven ko lai, nangmah huhphenh awkah. Na pawngin an um hnawh ko, chun ah ni nih harnak an pe lai lo i zan ah thlapa zong nih harnak an pe ve lai lo. Bawipa nih ṭihnak chungin an huhphenh lai i him tein an chiah lai. Atu in zungzal tiang na chuahlei ah siseh, na luhlei siseh, an zohkhenh zungzal lai. A bia kan relmi kan dihlak caah Pathian nih a thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzaan caan zongah kan nu le mino i kom in hika hin phundang tein nidang caan dang i i pumh tawn si loin tuzaan ah hleice tein mino he kan nu le hruainak in bantukin kei zong caan hna nun kan sersiam piakmi khun hmuh ca hin tampi lunglawmhnak ka nei ti kha van nol ṭhan ka duhmi a si. Thawngṭha bia chung lei ah khan van lut ko hna usih law minung tampi hna nih hin pastor te bia an hal tawn hna. An hal tawnmi hna cu zeitin a si ti ahcun minung tampi kan um lio ah khin maw nan lung aa hmuih deuh maw asilole minung tlawmte um lio i thawngṭha bia nan chim khi dah ti khi kanmah pastor nih kan ruah theng lomi khi zei kan ti lai ai pummi nih khin i hal khi kan um ṭheo tawn. Pathian bia cu minung cu zat nan si lawng nan chim lai ti hi Baibal ah um ve lo. A zungzal in Pathian bia cu caan ṭha nan nei fatin te chim ti khi si. Cu lawng hmanh si loin kan nunnak ah cunak a biapi deuhmi cu minung tampi hna nih hin Pathian bia ngeih cu kan duh ngai nain kanmah nunnak tak ah a tak kan i nunpi kho tawn lo. Cu tikah zeidah a cang ṭheo tawn kan ti si ahcun kan nunnak hi kan ralpa Satan nih fawi tein a pemnak zawnte ah khan a rak lut lengmang. A awnnak zawnte khan a kan bih lengmang. Kan i ralrin lo kar te ah khan kan sin te ah phunphun tein a kan lemsoi tawn. Hi tuzaan caan zongah kei zong kai lawm. Minung hi zat nih Pathian bia hi kan theihmi te hi kan pawng kan kam ah sernak taktak in kan cheuh boh ve hna si ah khan cun kan caah hlawknak tampi kan nei lai ti kha ka zumh. A pakhatnak ah chim ka duhmi cu Salm. Hi Salm chungah hin thil tampi kan hmu i cu chungah cun hi hi ka uar bak vemi pakhat ai tel vemi a si. A dihlak in cun Pathian bia cu an si. A si man ka nunnak bak ah hin a hun ka tongh khun vemi cu Salm number 34 relnak pariatnak hi a si. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u ti. Cun a peh rihmi cu amah chungah cun him tein a ummi cu a lung ai lawm ee. Nini caan ah hin kan kawlmi hi zeidah a si ti hi kan i fiang maw? Cu kan kawlmi kan i fian bakmi cu kan paw a ṭam ahcun pawkhimnak ding ca kan kawlmi cu neichiah chawva suingun tampi hi kan nunnak kan piahtana phisinnak ding ca hin kan problem zeitin ah solve kan tuah lai ti i kan kawlmi cu zeidah si ti ahcun kan hmuh kan tonmi chung in khan kawl kan i tim colh. Zawtfahnak kan ton le cangkan kan nunnak ah bak tiah a vun chuak colhmi cu zeidah si dam duhnak ding caah sibawi te kan fu i dam duhnak ding caah si le ai kan i thlop colh i kal hlau i thlop hlau ka ti nak khi si lo tuah ding si kawl ding si. Cucu ka fianter duhmi cu zeidah si ti ahcun minung nih kan hmuhtonmi harnak chungin khan zeidah kan i timh colh ti si ahcun phisin kan i tim colh. Hi Salm la phuahtu pa nih hin hika zawn ah 34 caang riatnak i a chimmi cu kan nunnak ah hin Bawipa kan Pathian cu zeizong ah zeizong vialte a neitu a si ti kha kan hna nih a theih i kan lung nih khuatawk tan nih cun kan hngalh nain kan nunnak takah kan kawl taktak lo. Bawipa cu kan lungre theih lio caan a kan hnemtu a si ti i kan theih ko nain cu hnemhnak lei i kar hlan loin Laimi tampi hna nih kan nunnak lungrawh caan ah minung tampi hna nih zeidah kan kawl tawn kha? Bawipa cu ka caah a ṭha tuk, a ka hnemtu, thazaang a ka petu si ti kha kan hngalh lengmang ko nain kan nunnak taktak ah kan kawl deuhmi kha zeidah a si ti ahcun caan tawite kan pi a tana phisin khotu ding tu kha kan fuh deuh tawn kha mu. Hika zawn ah hin Bawipa a ṭhat ning hi van ruat ve tuah law kan naupa nih tuzaan i thawngṭha kan chimmi kha ka uar. Kan fa kan naule nih challenge a kan tuahmi kha a tuah nu le pa hna kan tam ngai kai lawm ngai te. Pathian sin i nun dihlak i bungh i amah nih ka nunnak chungah Bawipa nangmah nih ṭuanvo ka la ko tiah lungsau tein cat lo dong lo Bawipa sin thlacam nun a ṭhat zia tette a vun khanmi hi zeitluk dah a sunlawi. Tuzaan caan hrimhrim ah hin Bawipa a ṭhatnak hi zeidang in tuak hlah u sih. Laimi hna nih America ah hikan kan ṭhu lai i hiti te hin khua kan sa lai ti zeitik na chunmang ah dah si kha? Kan chunmang hmanh ah kan hmu mang ah bal lomi si. Laimi hna nih zeitin in dah America hna kan ra lai i vawlei cung tahfung lakah a fimnak thiamnak kawlnak lak a zik a phan vemi lakah kan nih te hna pawl hi a zeiti lei hmanh in lam khi a um lo dingmi khi a si nain Pathian nih zeiti te dik innka kan on piak i hika hna Bible siang hna kan rak kaimi hna van tuak ve hmanh u. Kan mongh bal lomi mawṭaw Pathian nih a kan monghter. Mawṭaw cu chim hlah u. Hakha hmanh a phan lo direct a rami ka hin ka tampi kan um hi. Hakha hmanh Thantlang hmanh phan loin atu ah hika US zong kan hei phan ko. Tuak hmanh u. Kan ei bal lomi, kan din bal lomi ti le rawl kan eimi tuak hmanh u. Hnipuan fen ei awk kan nih hi van tuak hmanh u kharuar tuk si. A ki caan ah lum tein kan um khawhnak hnga ding caah a lin tuk ee kan ti lio caan ah thadam tein kan um khawhnak hnga ding caah cucu aho thawng in a si? Nangmah le keimah a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih a kan dawtnak a thladem tang a kan dorter tikah cun kan nunnak ah hin rel cawk lo a thluachuahnak hi a bungh bak in a kan bungh hnawh i rel cawk lo bak hi kan nunnak chungah Pathian nih thlua a kan chuahmi hi ni chan ah ziah hi titin kan ṭhut rih sawh ko. Mino tlangtar ah kannih nih a kan fialmi cu Bawipa Jesuh Khrih nih cawl kha a kan fial. Kannih cu cawl cu chim hlah usih. Hit tur in kan ṭhu rih. Kan hit pah rih. Kan nunnak han van i samh do usih. Cu kan i samhnak ding caah cun tuak hmanh kan fa kan naule hna zong kan American fimnak thiamnak an caw Khuaruahhar in Laimi Pathian nih a kan dawt ning hi a thuk in a sang i minung khuaruahnak nih hin van tuak lengmang sat ahcun hin a ngaingai kan ti si ahcun minung holh in chim si Pathian hi hmai kha ding khi si lo. Hi tluk in holh kan thiam lo ko bu zongah hin Pathian nih hin kan holh thiam lomi hi holh kan thiam lo tiang hin Pathian nih piahtana kan phisin piak cu. Appointment kan kal khawh lomi zong Pathian nih piahtana a kan phisin piak dih cu. Kha vialte Bawipa ṭhatnak kha rel hmanh. Khi kan i thawhkehnak kan thawh kan chuahkehnak kan khua kan ram kan rak pel pahmi vialte van tuak u law American ram i kan hun phak tikah hin hi ho thawng na si ti hi van tuak u sih. Kha vialte kha na kut dong khiak hmanh. Na kutdong zong nih a zo lai lo, na kedong zong nih a zo lai lo. Sihmanhsehlaw ni ni caan ah cun dai pathlang in kan um sawsawh rih ko hi. Bawipa ṭhatnak hi na nunnak dihlak in na tuak ve na kawl si si ahcun Bawipa cah daithlan ngam hi second pakhat hmanh hi daithlan ngam ding a si ti lo eh. Zeicah Bawipa nih ṭuanvo a kan lak tuk cu. Bawipa nih zei kan ti lai a hme te ṭhimfa tiangin a nganpi kan nunnak tiang i ṭuanvo a kan lak cu. American ah kai fiang tukmi cu zei si ti ahcun life insurance cu a ngaingai kan ti si ahcun nangmah caah a si lo cu. Na thi lai i a ra nung rihmi ca tu khi rak si deuh. Life insurance hi a si ko lo maw? Life insurance in ti zeitluk tam in pe hmanh law cu life insurance nih cun na nun a pe kho hrimhrim lo ti cu a fiang bak. Aho ca dah si ti ahcun a nungdammi ca tu kha si ko. Nan fale ca maw, nan nupi le ca maw, nan pasal le ca maw, khakha si ko. American kong tu cu chim ti hlah ning, nannih cu a ummi nan si, nanmah nan thei deuh. Sinain keimah nih tlawmpal te thazaang pek kan duhmi hna cu kan nunnak life insurance zeitik caan ah kan si lai ti thin le phang in kan um bu hmanh ah cu zat kan pek si ahcun vawlei kan nunnak chung zongah ṭuanvo kan la i hmailei kan nunnak chung tiang zongah ṭawan a kan latu ding Bawipa ṭhatnak hi daithlang kan umpi sawh lai maw? Cu Bawipa ṭhatnak cu zeitindah nang le kei nih hin kan nunnak ah hin kar kan hlanpi lai? Kawl, kawl bak u ti. Salm le phuahtu nih nang le kei cu cu a kawl cu chim hlah, a ngeih hmanh in kan huam lo caan tampi um. A chim hmanh kan chim huam lo caan tampi um. Bawipa ṭhatnak hi ni ni caan ah cun na kawl deuhdeuh, na hmuh deuhdeuh lai i na theih deuhdeuh lai i lawmh loin um kho lai lo. Nai lawmh deuhdeuh poah ah na nunnak Bawipa nih an cawisan chinchin deuh ding khi si. Cucaah cun tuzan caan ah dawtmi kan mino cheukhat, kan nu le kan pa vialte hna, Bawipa kan cungah a ṭhatnak hi daithlang sawsawh men dingin a kan sianh lotu hi kan Pathian si. Tuzan thengte na nun rihmi hi ka nun rihmi hi ho thawng dah si? Ka nunnak ah kai fiang tuk i Laitlang nakin atu i kan naupa nih tette khan i thawngṭha kan chimmi thlacamnak tlawmpal te van peh ka duh ṭhanmi cu zeidah si tiah cun Bawipa kan kawlnak hi phun tampi in kawl khawh a si. Bawipa na a kan dawtnak le Bawipa kan cung i a thluachuahnak kan nunnak hi kar a kan hlanpinak phun tampi in kawl khawh a si. Pakhat te van langhter ka duhmi cu nini caan ah hin Bawipa nih a kan ven dah lo ti ahcun Laitlang ahcun ai ning deuh eh. Laitlang ah thlacam kan daithlan zongah hin kan thihnak hi a tlawm deuh cu. Asinain vai vapual nih ka a ṭun a suai i nihchuak ngai si ve mi cu Laitlang ah Hakha khuachung ah khin va muiṭawn khi a suai i zeidah si ti ahcun mipa pakhat kha cycle ai cit i a lukhuh aa khuh lo, cycle lukhuh khuh lo. Sihmanhsehlaw cycle lukhuh ai khuhmi kha platform cung te a kalmi kha si. Zeidah a chim duhmi si ti ahcun Kan Laitlang tu cu lungfim loin motorcycle cit kha a tam tuk ve tikah khan a lam cung cu chim lo platform hmanh i zeitik caan paoh tei khawh si ti cucaah cun platform cung i a kalmi hmanh nih khan motor kha cycle helmet kha khuh i kal hau ti khi si. American chinchin ahcun atu biakinn innka kan lonh bakin hin thihnak khurka na lut colh kha. Thihnak innka hi ka hi exit a van chuah bakin cun na ke in or ṭha te na her sual lo si ahcun na ke in a ra kho, na or in a ra kho, na hnu na ra kho, na hmai in zeidah na pah khawh. Tuak hmanh u. Ka pupa si ko nain vai Reverend Dr. Hla Aung nih Hakha le Rangoon hi zeitik hmanh ah vanlawng in a zuang ngam lo. Vuikhat cu ka hal, ziah na zuang ngam lo ka ti. An chim lai ti, Kawlram vanlawng cu a chiat tuk lawng hmanh si lo in ti. Van le vawlei cu ai hlat tuk si ti. Motorcycle hna kai mong le motor kan i cit cun motor ke le vawlei cu ai tawng i kan thihnak ding ah khin kan i ready deuh manh lai ti. Ka nunnak ah hin thazaang ka lakmi cu American ka phak hnu ah hin ka nunnak ah ka cawngmi le thazaang a ka petu bik cu siang kan kai tikah khuachung kan kal tikah zeidang hlan ah ihkhun cung ka tho Bawipa sinah lawmhnak bia ka chim. A pahnihnak ah sianginn ka kal i zei bantuk ka tuah hlan ah motor chung ka ṭhu bak i zeidang hlan ah Bawipa sinah ka nunnak kai ap ta. Zeicahtiah cun highway cung i speed limit 70 tlik cang hnu ah khan cun zeidah pakhat ka cang sual kan ti awk hi ṭha lo. Hi kan nunnak ah hika zawn i America nih a ummi hna kan dihlak kei zong ka um ve rih caah ummi hna kan dihlak hi daithlan ding hi a si bak lo. Kan camp kal lai te zong ahcun Pathian nih a kan ven khawh ning tuak tuah u law kan Khrihfabu ah minung pathum kha accident kan tong ko cu. Pathian nih tuzing ka zong ah tette hna an khan. A mak tuk. Cucaah cun Bawipa nih kan nunnak ah hin himbawm tein a kan zohkhenh lawng hmanh si loin eidin zong cat lo in a kan pek. Hman ding phaisa zong a kan pek. Rianṭuan khawhnak thazaang zong a kan pek. Cucaah cun hi vialte kan tuak tikah hin a ngaingai le a taktak kan ti si ahcun Bawipa nih a kan zohkhenhnak lawngte rak si cu. Bawipa ṭhatnak hi kan kawl ve i kan kawlmi cung kan hmuhmi ah khan Bawipa sinah lawmhnak bia chim hi daithlang ti hlah usih. Na dammi kong ah hin Bawipa sinah lawmhnak chim daithlang hlah usih. Rian na ṭuan khawhmi cungah vuivai bak hlah usih. Laitlang le phaisa na kuat khawhmi hna hi a ngaingai kan ti si ahcun kuatu na si khawhmi hi i lawm rih ko usih. Mi sinah halmi na si rih lo, mi bawmchantu na si rih khawh rihmi zeitluk in dah Bawipa ṭhatnak kha na cungah a lang. Cu lawng man si lo, mino hna nih hika sianginn ṭhaṭha, fimnak ṭhaṭha cawnnak caan kan neimi chung i kan daithlan sual ding a pam tuk. Kawlram ah cun kan duh zong duh lo zong a ngah lo cu te. A ngah lo caah cun pei America in hin zei bantuk leiba kan neih zongah tiah fimnak zeite tal kan i chap hnga maw tiah kan rat hnawhnak ram a si hi. Nan khurka te hin a um cu. Daithlang lo si. Cu vialte ruat hmanh Bawipa ṭhatnak lawngte a si. Bawipa ṭhatnak kha na nunnak i na hmuhtonmi na kawl deuhdeuh paoh ahcun Bawipa caah na daithlan ngamnak ding hi a zor chin lengmang lai i ralṭha chin lengmang in Bawipa caah na nun nai pe chin lengmang ko lai ti kha Salm kan 34 caang riatnak kan hun hmuh khawhmi kha si. Cun a pahnihnak hi kan hun relmi kha zeidah a si? Tlang khi khei cuan na i khuazei in dah bawmhnak ka hmuh lai tiin khua ka cuan e ti. Hi Salm la phuahtu i ka Palestine atu i Israel ram kan ti lengmang mi hna hi thase ram car zong a umnak tampi a um, tiin a linh tuknak hmun le hma zong tampi a um. Cu ahcun khualtlawn tikah hin a ngaingai kan ti si ahcun khualtlawn hi Salm hlaphuahtu pa nih hi a ṭial lio ah hin a life experience tampi a hmu tong ve. Hi thase pho lakah hin khual an tlawn ve tikah hin mah lawng khualtlawn hi a tlawm ngaimi a si. Sihmanhsehlaw cu experience chungin a nunnak ah a hmuhtonmi cu zeidah um ve ti khualtlawn ahcun hlan lio bantuk motor um lo, vanlawng um ve lo. Zeidah na si ti ahcun saṭil he khan khualtlawn a si. Cu tikah zeidah an ton ti ahcun minung pakhat maw minung pahnih maw khual an tlawn tikah cun lampi ah khan ei le din a har ve i damiah mifir tampi nih khan lampi an ka bawh i cuticun nunnak hi harsa ngai in nunnak hmuhtongmi kha an um. Cun i Bible background kan zoh tikah hin these ramcar kan timi ah hin ti si. Anmah Judah le Israel background ah hin these ramcar lakah hin khuachia rianṭuannak kan ti lai kanmah lei theih fiannak ding ca maw evil spirit hi a ṭhawn tuknak hmunhma hi a si ve ti si. Cucaah cun Jesuh Khrih tipil a in ni 40 le zan 40 raw ei a ul i khuaka dah kal thase ramcar ah a kal ti kha si. Hi vawlei khuachia rianṭuannak le hi vawlei i ṭih a nunnak bik hmun le hma ah a nunnak vialte kha nangmah le keimah caah nun i tatnak ding caah cuka hmun ah cun a kalnak kha a hun langhtermi kha si. Cu a caah cun hika i Salm le phuahtu nih hin a hun fiantermi hi a sawsawh si loin tlang khi khei cun khuazei ka in dah bawmhnak ka hmuh lai tiin tiah hi hi bia hi la Pathian sin lawmhnak bia a chimmi hi zeidah a si kan ti si ahcun thase ramcar chung i lungrethei vansan au in duk a sumnak, ṭih a nunnak hmun le hma, taksa lei in mifir damiah hmuhton khawh dingmi dirhmun, cu lawng hmanh si loin kan nunnak ah ṭih a nungmi phun tampi khuachia rianṭuannak a khah ai chawhvahnak hmunhma ah khan a dirmi pa nih cun cuka zawn ah cun ka nunnak khualtlawng bantukin kar ka hlan tikah Ningṭihnak in a khat ve, lungretheihnak in a khat ve. Cu tikah cun a timi cu a lung a piang bakmi cu zeidah a si aw? Cu dirhmun ka si lio caan ah tlangpar in ka cuanh hna, these ram pho zeihmanh ka hmu lo, zeihmanh a lang lo. Ka hnu ka hmai ka kekawr zeihmanh in bawmtu chantu an um lo. Lungrethei sivang in ka um. Sihmanhsehlaw cu vialte cu bawmhnak cu ka sinah cun an um maw ti tikah an um lo. A ngaingai taktak ti ahcun cu bawmhnak cu Khrih zei in dah a rat ti ahcun hi vawlei van siseh vawlei siseh a sertu a simi kan Pathian sinin hin a ra ee. Nifatinte kan nunnak chungah hin nifatinte kan nunnak chungah thase ramcar bantukin kan nunnak ṭam hal in ningṭi in lungrethei sivang in kan um lio caan ah khan kan nunnak kha bawmchantu tiah kan neih lo lio ti kan i ruah lio caan ah khan na pawngte ah kan thinlung chungah a zungzal i a kan umpitu Pathian nih a aiawh a Thiang Thlarau kan pekmi kha philh hlah usih. Cu Thiang Thlarau nunnak kha na cawlcanghter paoh ahcun na nunnak chungah zeizong vialte na hngalh lomi kha an pek lai. Zeizong vialte na tuah ngam lomi zong ralṭhatnak in an khahter lai. Na nunnak chungah ningzah mualphonak umnak vialte kha an cawisan lai, khuaruahhar na nunnak an thuamh ko lai. Cucu Johan thawngṭha chungah hi camp zongah kan hun cawn lengmangmi kha, Johan thawngṭha chung zongah kan hun rel cuahmahmi kha, Zeidah si kha ka pa sinah keimah min in thla nan cam tikah nan caah hin bawmtu ṭha bik Thiang Thlarau, cu Thiang Thlarau cu zeizong vialte cawnpiaktu a si lai ee ti. Kan nunnak ah hin vawlei cungah hin khuazei bantuk fimnak thiamnak a neimi hmanh va cawng u law kan thiam dih le kan thiam dih in kan i chimh timi khuazei ka hmanh a um lo. Zeizong vialte vawlei cungah fimnak kan chim khotu ahohmanh kan hmu kho lai lo. Music sayapa kha karate hna zong thiam lo kho men. Minung nih kan tlin dih timi hi um lo. Sihmanhsehlaw ni ni caan ah nangmah le keimah kan nunnak khuaruahhar in a kan thuam i a kan cawisa, a kan kilveng i a kan umpitu kan Pathian nih amah aiawh in a kan umpitu Thiang Thlarau kan nunnak chungah ṭuanvo kan hun pek i nawl kan pek i kan sawm i cawlcanghnak nawl kan pek si ahcun cu Thiang Thlarau cu zeizong vialte a kan cawnpiaktu a kan chim khotu a si kha philh hlah usih. Kan philh sual tawn i Laitlang lei hna ahcun zeidah kan ton tawn kha tlawmpal te a lu fak deuh a dam deuh lo tiah khan cun hlan deuh lo bang hna cun nat ka raw sin ah kal kan hmang kha si ko lo ma? A ngaingai kan ti si ahcun a biapi mi tu cu vawlei cung nunnak hi pakhat te tahchunh awkah kan lung a piannak hnga ding ca van lak ka duhmi cu vawlei cung ah hin company tampi an um. Atu American lebang hna cun company tam tuk an um i kan hmanmi hi a tam bik ah telephone sisehlaw Apple iPhone iPhone a rawh tikah Samsung company a kalpimi cu nan um lai ti cu ka zum lem lo. Nokia company nan kalpi lai ti cu ka zum lem lo. Samsung, Nokia zong ah si lo i a dangdang LG zong ah nan kalpi lo i iPhone a rawh si ah khan cun iPhone a sertu sinah a pek kha a ṭha bik. Annih nih cun na piah le cangka in khoika zawn dah a rawh ti kha an theih colh, an hngalh colh. Cu ve bantukin kan nunnak company a chuahnak hi khuazei kan si lo, Pathian sinin si. Pathian sinin a chuakmi nunnak a kan hlanhmi vialte kan nunnak chungah hin kan i pelh ṭheo tawnmi cu zeidah si kha? Kan lungre theih caan ah, lungsivang kan um caan ah, ningzah hmualpho kan ton caan ah kan va fuhnak le kan va pelhnak kha rakaw kan i pelh sual tawn lengmang cu. A kan neitu, a kan sertu pa sinah cun phakpi hmanh na phakpi phot a si ahcun a kan sertu, a kan ngeitu nih cun khuazeika zawn te khi dah remh a hau i khuazeika zawn te khi dah milhtlorh a hau ti a theitu, a hngaltu cu a kan sertu Pathian a si. Cu Pathian sinah kan phakpimi a tlawm tuk si ta. Kan nunnak ṭuanvo kan latu Bawipa ṭhatnak hi daithlang lo kawl ko hna usih. Van le vawlei sertu zeizong vialte a ser i a kan ngeitu Pathian cu kan nunnak ah hin a mit hmuh lo a Thiang Thlarau ṭhawnnak in a kan umpi caah hin kannih zong nih khuazeika hmun in thinlung ram in khua kan cuan len i a dih donghnak taktak khuazei in dah bawmhnak ka hmuh ti Salm la phuahtu nih van le vawlei a sertu a ngeitu a simi a simi kan Bawipa sin kan Pathian sin a ra ti bantukin nangmah le keimah kan nunnak chung zongah hin a biapi taktakmi cu philh ve lo dingin zeitindah kan nunnak kar kan hlan lai van rel ṭhan hmanh u. Cu van le vawlei sertu Pathian cu zeiti a ngu zong ngu bal lo ti, a hngilh zong a hngilh bal lo ti, na lu zong ah siseh, na chuah zong ah siseh, an ven peng lai ti. Fak do in thuk do in kan van rel si ahcun hi Bible cacang nih kan nunnak ah hin hihi cu baihat hman in khan khi kan baihat kan baihatnak kan philh sual hmanh ah khin van rel ṭhan lengmang ding ah hin thazaang a kan petu bik a ti ṭhanmi cu bawmhnak kan hmuh dingmi Bawipa sin a ra lai, van le vawlei sertu sin a ra lai. A ka huhphengtu cu i ṭhang pang ko seh law ka tlukter sawh hin hlah seh. Israel a huhphentu cu ti a ngu bal lo ti, a hngilh zong a hngilh bal lo ti, Bawipa nih an ven ko lai. Bawipa venmi kan si mi hi zeitluk in dah mi vanṭha kan si. Cucaah cun Bawipa a ṭhatnak hi na kawl deuhdeuh ve si ahcun, na luh deuhdeuh si ahcun na hmuh deuhdeuh ve ko lai. Sinain Bawipa a ṭhatnak hi na hna tiang lawng nai theihter i, aw a si ti na lu na chit sawsawh i na nunnak tak ah na pil ve lo si ahcun cu a ṭhat na timi cu a ṭhat timi tiang lawng kan si lai, na nunnak ah na tep kho lai lo. Cu teh khawh ve nak hnga ding caah cun neni caan ah hin Jesuh Khrih nih hika i kan tlangtar a simi Johan thawngṭha del 20 caang 20 le caang khatnak ah nan cungah daihnak um ko seh. Ka Pa nih a ka thlah bantukin nannih zong kan thlah ve cang hna. Cu i a kan fialmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun cawlcanghter le nunnak ah i biatak in, nunnak ah hin thazaang chuah in, nunnak ah thinlung innka vialte on dih in, nunnak ah hin kan ke ka kan dirnak kha step out tuah a cang in, a leng ah chuah cang in, khua cuanh cang in, kut i samh cang in, thinlung cawlcanghter in, hmur le ka zong in Bawipa thangṭhat in, nunnak dihlak zong Bawipa sinah kan cawl kan cangh ve i Bawipa a ṭhatnak kan langhter si ahcun atu na sining nakin a let tampi in an cawisan lai dakaw. Cawisan cu kan duh nain kanmah nih kan tuah ding hi kan tlolhmi um sual maw? Tuzan caan ah kan tlolh sualmi um si ahcun tuzan caan ah ralṭha tein Bawipa sinah rak put ṭhan in amah caah nun i pek ṭhan in Bawipa ṭhatnak kha na innchungkhur kha ruat ṭhan hmanh. Na fanu na fapa cungah ruat ṭhan hmanh. Bawipa nih Laimi cungah kan dawtnak hi ruat ṭhan u sih. Bawipa nih a kan ven peng, Bawipa nih a kan huhpeng. Cucaah cun hi a kan huhphenhtu le a kan zohkhenhtu Bawipa caah hin kanmah le kan ti khawh tawk tein cawlcang in a sunpar lianngannak ding caah hin kan caan, kan nunnak, kan fimnak, kan thiamnak, kan neihchiah chawva, kan zeizong vialte ralṭha tein amah caah pek ve hram dingin nan dihlak sawm kan duhmi hna si. Thei ngaitu kan dihlak caah Pathian thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thawngṭha kan chimtu sia thawng.